Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben ablamla slime challenge yapmıştım. Arkadaşlar slime'ı bekletmeye bıraktım. O yüzden şeyini çekemedim tabii ki. Slime içinde saç var. Yani slime'ın nasıl oynayışını çekemedim. Bu yüzden de şey oldu, oynayamadım. Size şimdi göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ilk başta ben bir masada bunu toparlayayım. Gördüğünüz gibi ele yapışmıyor. Şöyle. Ben sizden sonra arkadaşlar onun içine birazcık da sim kattım. Şöyle. Bu renklerden kattım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bu slime'ı bir yerde tutuyor arkadaşlar. Ben videoda göstermiştim. Benim slime'ım bozulmuştu ilk başta hemen yaptığımda borak söktüğümde. Bu yüzden şey olmuştu. Bundan dökmüştüm ve karışmıştı olmuştu. Arkadaşlar ben challenge'da ablamınki maalesef bunu dökünce olmadı. Acemi şans demişti. Şimdi o bu tutkalı dökünce bozuldu. Tabii ki de belki o borak suyu koyduğu için çok fazla koyduğu için üstüne tutkal koyunca belki bozulmuş olabilir. Ben borak suyu çok koymam. Hemen şu olmadı. İyi düştü. Gördüğünüz gibi göstereyim. Çok eğlenceli arkadaşlar oynaması. Şevval de arkadaşlar slime yapmıştı. Melek mesela Şevval. Şevval'e yorum atmış bana hemen tabii durduran. Hiç arkadaşım Şevval. Yani en sevdiğim arkadaşlarım bir tanesi. Ama ilk önce Medine Gül tabii ki de. Ama arkadaşlar ben sınıf arkadaşlarımdan diyorum. Tabii eğer site arkadaş diyorsanız, kan kardeş diyorsanız ilk önce Gökçe. Sonra kuzenim olan Derin. Sonra Elvin. Pardon. Melis ve Kerem'i saymadım. Çok güzel arkadaşlar resmen. Çıldıracağım arkadaşlar. Böyle güzel slime dünyada görülmedi. Arkadaşlar benimki ilk başta olmadı. Videoda çektim ama babam beni çağırmıştı. O yüzden durdurdum. Şimdi arkadaşlar o elime biraz yapışıyordu. Bundan döktüm. Bu sefer gördüğünüz gibi elime yapışmıyor. Görüyorsunuz. Böyle hani şöyle bir şey kalıyor diyorsunuz hani. Ama bunu elinizde böyle yuvarladığınızda gidiyor. Hatta ben şu anda elime şimdi şurada azıcık da elime yapıştı. Kaldan tutacağım. Tamam. Evet arkadaşlar şimdi komple yapışmıyor. Arkadaşlar ben sadece bunu yaptığımda, maviyle yaptığımda çok katılaştı. Bunun gibi olmadı. Ama başka bir tutkalla bunu koyunca demek ki gayet güzel ve akışkan bir kıvam alıyor. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar çok merak ettim. Acaba bu şişirilir mi? Hani gayet yumuşak olduğu için bence şişirilir. Ama evde pipet yok. Yani arkadaşlar bilmiyorum. Eğer arkadaşlar buna benzer tekrar bir slime yaptığımda böyle bunun gibi aynısını yapacağım. Ama şimdi tutkalım bitti yani. Şu simlerle yapmıştık. Ben morla ablam şeyle griyle yapmıştım. Onlardan pazartesi günü tekrar alacağım. Aldığımda da şey yapacağım. Onlara tekrar slime yapacağım. Bunun gibi yapacağım. Yaptıktan sonra da arkadaşlar onu şişireceğim. Çok akışkan oldu bu. Çok da tatlı oldu özellikle. Rengine acayip güzel, bayıldım. Çok güzel arkadaşlar. Akıyor. Ama bayağı bir akışkan. Mesela arkadaşlar bu hazır slime'dan bile daha akışkan bakın. O yüzden ben o slime yerine her zaman bunu oynayacağıma kararlıyım. Bu bunun gibi zıplamıyor mesela. Yok. Bu zıplıyor. Arkadaşlar ben tutkalı biraz az aldığım için olabilir. Arkadaşlar ben bu sefer morludan tam 3 tane alacağım. Yani 3 TL tutacak. Zaten biraz bundan tuttuktan sonra daha bir şey olmaz. Çok güzel. Oh. Muhteşem. Çok güzel arkadaşlar oldu. Göstereyim. Birazcık daha katılaştırmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü çok katılaştırınca da katı çok taş gibi oluyor mesela. Tek bunu dökseydim şu anda taş gibi olmuştu bu slime.
Bunun gibi ama ben buna başka malzemeler koyarak daha çok yumuşaklaştırdım tabii ki de. Ve bunu da sim döktüm gördüğünüz gibi. Ama en güzeli bence bu oldu. Gri bu slime'a gerçekten çok güzel etki verdi. Arkadaşlar ben bu slime'ı Hollanda'dan Gülen yengeme, Seda ablama, Büşra ablama ve Necmi amcam için yaptım bu arada. O yüzden Ceren ablamla falan şey yaptım. İlk başta ben normal slime videosu demiştim, evet. Ama artık kararlıyım. Bu kadar güzel oldu. Oradakiler gibi gayet güzel oldu. O yüzden ben bunları onun için yapacağım. Onlar için yaptım yani bu slime'ı. Göstereyim. Yani çünkü onlar gibi güzel oldu. Onlar gibi iyi güzel oldu. Gayet yumuşak oldu. İyi oldu. O yüzden bunu Hollanda'daki aile için yapıyorum. Bu arada Kübra abla da sayılıyor. Yani onu da söyleyeyim. Elimde tutkal kalmış. Bu slime sizin için gelsin. Geliyor. Bitmeyecek arkadaşlar, eline bak. Arkadaşlar eline yapışıyor. Şimdi göreceksiniz. Ay çok güzel bir desen oldu. Şimdi bakın. Slime'a yani elinize yapışsa bile benim slime'a dokunduktan sonra böyle şöyle yaptıktan sonra gidiyor. Arkadaşlar benim elimi kesmiştim yanlışlıkla. Oyun oynuyordum babam hastanedeyken. Oyun yerine gitmiştim. O yerinde Survivor yaparken çok kötü kestim elimi. Ve o yüzden acıdı biraz slime'dan dolayı tıkalım. Ama oraya değdirmeden oynamaya çalışıyorum zaten. Onlar için geliyor bu slime. Galiba bu açılmış. Kapı. Tabii kıyafet yerleştiriyordum. Düzenliyordum. Ne yapabilirim? İşte bu da bizim aile için. O çok güzel arkadaşlar. Çok mıncık mıncık ele yapışmaması beni gayet mutlu etti. Hayatım boyunca ilk defa güzel yaptım arkadaşlar. Çünkü diğerleri katı olmuştu ve slime olmuştu. Hayatım boyunca ilk defa slime'a dokunuyorum. Arkadaşlar bu katı bunun gibi olmuştu ama ben buna su dökerek daha yumuşacık yaptım. Ama bu ondan da güzel oldu yani. Çok güzel. Eminim bence Gülen yengem, Necmi amcam, Büşra ablam ve Seda ablam bence bunu beğenecektir diye düşünüyorum. Arkadaşlar ben sınıf arkadaşlarım için bir tane daha slime yapmak istiyorum. Onlara da sevgimi göstermek istiyorum. Akıyor. Yağmur yağıyor, seller akıyor. Yağmur kızı camdan bakıyor. Yağmur yağıyor, seller akıyor. Yağmur kızı camdan bakıyor. Bakın temizlendi. Şimdi bu slime'ı şöyle elimle yumuşturduktan sonra gördüğünüz gibi eliniz tertemiz oluyor. Mendille yapışması, mendilden çıkmıyor sonra. Şimdi her tarafı temizliyorum. Arkadaşlar yalnız bu slime hazır olmadığı için ben bunu nasıl bir kaba koyacağım bilmiyorum. Buldum. Bu kaba. Bunun içinde elmaslarını sakladım ve Mişimin tacını saklıyordum. Şimdi bunları bir çıkartayım buradan. Gördüğünüz gibi kalp şeklinde. Şimdi bu ben olayım. Ben olayım. Şimdi her bir insanın kalbi vardır değil mi? Vardır. Yani bunu bilmeyen yok ama ben yine de sorayım. Şimdi bu kalbin içine bunu koyuyorum. İşte. Tın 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 tın. Burada kalp var. Ya da o slime onların da ya. Benim kalbimin içinde işte o aile. O da kalbimde bir parça. Yapıştı.
Şurasında kaldı. Neyse. Sonuçta onların biraz kötü oldu ama yine de çok güzel bir slime. Arkadaşlar ben perdeyi açsam acaba daha net görür müsünüz? Ama tam göremiyorsunuz gri rengi. Ay slime kabı diyorum. Slime hiç kabı olur mu yani telefonu? Tabletin kılıfına gelmesini istemiyorum çıkmaz diye yani. Şimdi bunu geri alırsan yani. İlk defa bir slime'ım oldu. İlk defa bir slime'ım oldu. Bence ben değil. Hollanda'daki Necmi amcam, Gülen yengem, Müşa ablam ve Seda ablam ve Kübra ablam bence mutlu olmalılar. Çünkü ilk defa slime gördüler. Benim de ilk defa slime'ım oldu. Ay. Akşam şu anda pipet bulmaya çalışacağım videodan sonra. Bulursam pipeti şişirip şişirmeyeceğine bakacağım. Ona göre video çekeceğim. Neyse arkadaşlar, kanalına abone olmayı, beğenmeyi, like'larımı güzel unutmayın. Arkadaşlar hepsi seviyorum. Bye bye.